Malcolm Allen! Ti wedi cyffroi heddi ta? Dipyn bach. Ydy'n ddiwrnod llesmeiriol? Ydy? Ydy, dwi'n meddwl mae'n mynd i fod yn ddiwrnod hanesyddol i rywun, dydy. Ie, ydy. A gres bod ti'n mynd i diwrnod ola hefyd. Ydy. Dwi'n meddwl, be dwi yn meddwl mwynhau'n byd, os di Chelsea neu Manchester United sy'n mynd i gyrraedd heddi wrth gwrs, sy'n mynd ar uwch gyngred, mi dyla pwy bynnag di reolwr sy'n mynd i ennill y pencampwriaeth fod yn brif weinidog hefyd. Ti'n neb di'n cael gwneud penderfyniad eto. Na, felly... Ti'n dall beth sy'n mynd ymlaen? Na. Edwin? Na, nid ddim siarad am hwnna. Na ni'n ôl am bela. Pêl drod o bwysig. Chelsea gyro. Chelsea gyro. Mae yna fans Chelsea yma, a mae yna fans Man U yma. Fi wedi gweld crysau, fi'n gweld increase Man U fyna. Felly, Chelsea gyro, ia? Chelsea gyro, wnaeth o gyfyd y pwysau. Mae gymaint o brofiad yn y tîm. Wrth gwrs, mae Ancelotti wedi curo pethau dim yn y wlad yma, felly fydd yn dda iddo fo cael curo un o'r dwbl maen nhw am wneud yn y marni. Felly... Cwpan llwycar hefyd. Mae'r tîmau sydd wedi mynd lawr, wedi mynd lawr, ti'n falch bod wedi penderfynu bod hwnna mas o'r ffordd? Bod llai o tensiwn? Na. Neu ti'n lyco gweld pethau? Ynddo dwi ar y diwrnod dweitha, mae'n gres gwylio'r teledu dydy a dim ond un gêm i wylio gymaint o bethau'n digwydd yn gêm eraill a maen nhw'n dod â bob tro maen nhw'n gol, maen nhw'n dod â ti'n clip yna i fewn, felly da ni'n mynd i weld hynny heddiw, felly mae hynna'n dipyn bach yn siomedig. Ond y gêm fawr o'r diwrnod ydy gêm Cardiff, dwi'n siŵr na ni sôn am hwnna wedyn. Newn ni sôn am hwnna yn y man, gêm enfawr fanna. Ond dyma oedd y tîm meddwl bys yn digwydd yn yr uwch gyngrau, tua 2 wythnos yn ôl wnaethon ni holi ti. Dyma sut o ti'n gweld y tabl, felly ni'n gwybod erbyn hyn nawr, mae Spurs yn mynd i orffen, falle'n drydydd erbyn hyn. Ia, mae'n bwysig bach ar Arsenal y prawn ma, ond ti'n mynd gweld nhw'n syrthio. Dwi'n gweld Spurs wedi bod yn dathlu curo Manchester City nos yn o blaen. Felly, wneith o'n fynd i Burnley a dwi'n siŵr cael canlyniad, ond bydd yn bwys. Oherwydd mae Fulham dydy mynd i rei tîm gwan allan yn ebyn Arsenal prawn ma, felly oherwydd mae gen nhw rownd derfynol o Simon Davies yn y tîm yn ganol wythnos. Simon Davies yn chwarae'n David. Yndi tad, chwarae dda iawn. A mae'r ddau ni yn licio Lerpwl, felly dyw Lerpwl ddim yn mynd i orffen fyna. Na, dwi'n mynd gweld nhw. Dim bygwth i gyflawni tymor yma, jyst dim di chwarae dda o gwbl a chwaraewyr gyda nhw'n digon da ac mae'r rheolwr yn gorau mynd a mynd neithio yn yr haf yma. Efo Torres a Gerrard hefyd, dwi'n siŵr. Oedd y ti'n iawn gyda'r tîm yn mynd lawr, felly dyma'r sefyllfa ar hyn o bryd heddi Chelsea amdani, ia? Ia, Chelsea amdani, dwi'n gweld. Mae'r momentum dyn nhw'n... Yndi, a nes i proffwydo pan nes i siarad chi rhywbeth yn ôl yn dweud na o'n i'n meddwl Chelsea efo'r gemau gyda nhw'n dod i fyny, yr unig gem fawr ella, o gan nhw'r Lerpwl oedd i cartra, a oedden nhw'n newid o Manchester United oedd yn Old Trafford, felly am wythnos sydd wedi dylanwadu tymor nhw, dweud Manchester United, ond wnaethon nhw'n cyrra'n byd. Mae'r cynhyrchydd sy'n cefnogi Man U newydd weithau yn ynghys lle mae Lerpwl. Cwpan Carling mae Man U wedi cyrro, ond sa rhywun yn mynd i cyrro hwnna. Reit te, nes ti sôn yn gynharach, sori, am y reolwyr tymor yma, un sydd wedi cael cam dyffrindi, Mark Hughes, ia? Wel, yn bendant, oherwydd, dod i fyny pan gath o'r sach o Manchester City, oedd o'n di colli un gem. A beth sy'n mynd i ddigwydd am y tro gyntaf yn yr gyngor y Premiership tymor yma ydy, ers bod i gael ei sefydlu'n 92, ydy, mae yna un tîm yn mynd i ennill, wrth gwrs Chelsea, a maen nhw wedi colli 6 gem. Fel arfer, ti'n mynd cael colli 6 gem. A gwnes i ddweud o ddechrau tymor, so Mark Hughes wedi bod yn hapus i orffen yn bedwerydd. Na dyna oedd uchelgeision Manchester City tymor yma i orffen yn bedwerydd. Dyn nhw ddim yn mynd i wneud hynny rwan. Ac o'n i'n meddwl sy'n nhw wedi mynd i cystadlu. Y ffordd mae'r tymor wedi mynd efo'r troiadau. Fysa Manchester City wedi bygwth ella fod yn drydydd, ella ail tymor yma, sa Mark dal fod yna, oedd wedi adeiladu tîm. A dwi'n mynd all sy'n maen nhw'n rhaid 200,000 i rywun i ddod â Lescott i fewn, Adebayor i fewn, llawer o chwaraewyr eraill i fewn. A ddechrau'r tymor, wedyn 3 mis lawr y lôn, ond wedi colli un gem, ac a gwared yna fo. Ond cofio dim yr Arabs nath ddod ac Mark Hughes yn Shinawatra, felly oedden nhw eisiau dod â'i person i hyn, ond dwi'n gweld hynny newid eto'n rhai fi. Oce, so mae'n i, fel nes i sôn, gemau heddi, clybiau Cymru wedi cael tymor, diddorol ei wir lleia. Caerdydd yn chwarae Caerlir yn y man. Gret o gem, deu Caerdydd, ac ti'n sôn am momentum efo Chelsea, mae momentum gyda Caerdydd. Mae pawb yn holliach, mae gynnu fo garfan cryfan wedi cael trwy tymor. Mae rhaid chdi rei clod anfarth i Dave Jones efo'r sŵl mynd i wneud i gadw'r holl trafferthion o'r ystafell newid o beth sydd wedi mynd ymlaen tu allan efo'r dyled mawr yma sydd ganddyn nhw. Ac dwi'n meddwl, mae'n yna bwys ar nhw wrth gwrs, ond mae'r chwaraewyr ganddyn nhw goliau bob man, dwi'n meddwl 73 o goliau tymor yma. Mae'n awych. Sy'n wahanol i Abertawe. Meilir Emrys yn pêl wythnos dy fi yn y man. Mae'n fan enfawr Abertawe. Stori tymor nhw yn y gêm ola, dim.
Wel ia, dyna oedd y stori de. 40 gol mewn 46 o gema. Nath Peterborough syrthio fo 42. So mae'n dweud bob dim. Felly, dyna ni ag yn glo iawn. Swydd newydd y tîm Ox? Ar y ffordd? Ti'n cael sôn gormod? Ella. Mae gyda fi gynnig a opsiwn i fynd un o'r tîm nath chi weld yn y 6 ucha a maen nhw'n Llundan. Felly gan i weld.